Pamiarsa, tios ngwantu pemasaran offline, sokongan taler kamargiang malarapan pameran Bali Bangkit. Pemprov Bali taler nyiagayang genah produk UMKM ring pasar online, malarapan platform digital balimall.id. Parindikan puniki kasanggra becik olih Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Menparekraf Sandiaga Salahuddin Uno. Menparekraf Sandiaga Uno mengapresiasi sajeroning pamargi sane kalaksanayang silih tunggilnyane ring sektor UMKM. Paiketanipun taler pacang ngwantu pemasaran produk UMKM puniki ring Jakarta. Gubernur Koster nlatarang malarapan aplikasi balimall.id, kaaptiang sida nincapang pangaptin pasar tios ngamargiang pemasaran offline malarapan pameran olih pembeli lokal. Nenten wantah ngraksa eksistensi para angganing UMKM miwah IKM, makudang-kudang kawicakan taler kaambil sajeroning nyayubin tur ngwantu para pamikarya sane ngruruh pangupajiwa saking kerajinan puniki. Ring tengahing pandemi, pemerintah nenten wantah mautsaha nampenin becik, nanging taler mapikayunan antuk nincapang perekonomian krama Bali. Kaaptiang para pamikarya ring sektor inucap sida kasayubin becik. Menparekraf pungkuran pacang ngwantu prakanti usaha puniki antuk ngrancang usaha miwah program-program sane sida kalaksanayang sajeroning nglimbakang perekonomian Bali pasca pandemi sane salami puniki wantah ngandelang sektor pariwisata. Ngenenin indik pemasaran kerajinan UMKM Bali, Sandiaga maosang, paiketanipun sampun mapikayunan antuk maprakanti sareng sang sane nuenang mall ring Jakarta, sajeroning ngwantu pemasaran ring ibu kota. Makatah sang sane nuenang mall ring Jakarta, taler kedaut antuk masarang produk-produk UKM Bali. Ring Bali, produk UKM kapasarang langsung antuk offline utawi online. Ring balimall.id, raris ring Jakarta, Menparekraf nyokong pemasaran ring mall nganggen konsep Beli Kreatif Bali. Kaaptiang asil industri kreatif Bali sida sayan nincap ring widang pemasaran, mangda UMKM Bali sida matangi tur nglimbak ring tengahing pandemi. Widya Stuti, Bisnis Bali, nguningayang.